Hello guai, i dam kim tek hia? Video i pai masak ma hih AI video a kikhah hi ven en phot ni maw. Tua i muh video pen ahih leh Iran lam pana a khahkhiat uh hi na. Hih tungtawn a i et theih bang om hiam cih leh American le Iran pen kito mahmah lai cih thu hi na. Kito mahmah cih bek tawh hi lo hin Iran in pen American a lauh lohna zia uh a pulakna hi na. Ahi hang pawlkhatte i ngaihsutna pan hi leh bel lau lua ahih mana bangci lah a lau lo kineih khem dan khat ah maw, a lahkhiatna uh hi ci na. Tua pen bang message a khak uh hiam cih leh Iran ten American te kiangah ko nong simmawh mawkmawk uh pen Iran pen bang hong san na hi uh hiam? Hih dan in ah ka missile te uh hong lawn le ung, na tembaw te uh, na vanlengpua tembaw te uh, na van te uh a sia ding cih thei lo na hi uh hiam ci a message a khak hi. Ahi hang lam khat pana bang om hiam cih leh tua bang a khak zenzen hang tua bangin missile lawn takpi hi leh zong America lamte in a dal zo lo ding a um a hiam cih khat zong om maw. American in pen a veka a dal zo kei phial mah leh zong 70%, 80% bang bel dal zo ding hi cih pen lametna om. Hi ni tu laitak pen American le Iran pen deih phataka kiho thei lo uh hi na. Tua kiho kik ding khat vei gialna nei lai uh hi na. Donald Trump in a bang ci hiam cih leh tua kiho kikna ah a kiho kik thei kei ding vua leh cih ngaihsutna tawh tembaw pua, sorry, vanlengpua tembaw khat vaihawm kik ding, paisak kik ding cih thu hi na. Tua paisak hi leh pen Middle East ah vanlengpua tembaw pen group nih om ding hong suak ci ni. Tua group nih bang hong hi leh bel tembaw tung bekbek a vanleng pen 200 kim bang a om ding hi na. Tua lo amau i base tuamtuamte, Qatar maw, ahih kei leh Kuwait maw, a tuamtuam a omte ah hi leh vanleng pen 300 kim bang a om mai thei ding hong suak hi cin. Tua lo amau galkapte zong tampi tak a om ding hong suak hi na. Hih tawh kisai a pen leitungte, leitung mite kilunghimawh mahmah ci ni. Bang hang hiam cih leh hih American le Iran pen leitung a kilau lo tuak le Iran in lah American pen a lauh loh mahmahna, amau bek American a to ngam om hi kei zel lai cia vai sepi a suak hi na. Bang hanga American le Iran kithukim thei lo hiam cih i et cianga thu tampite lak pan thu thum lian khong a kician om in ah, khatna ah bang om hiam cih leh American in ah nuclear na bawlna uh uranium te a kibawlnate pen khawl ding ci, tua pen Iran lam pan thukim zo lo. Tua khit takteh missile na bawlte uh maw, bomb, rocket na bawlna uh pen khawl ding cih pen Iran ten thukim zo lo. Tua khit takteh a thumna bang om hiam cih leh na khut nuai vua thautawi mite maw, gentehna Houthi te maw, tua cianga Hezbollah te maw, Hamas te maw, tuate pen thauvui thautang bang pia nawn lo dingin, panpihna pia nawn lo ding a ci pen Iran te thukim zo nawn lo. Bang hang American ten tua banga ci, ci pen amau American i met nading le amau a ding a hoih ngiatna zong hi. Ahi hanga a nungsang thu a i et cianga bang kilangtang pen hiam cih leh Israel te a khualna le Israel te i kuat, Israel te geelna vive hi ci pen kimu thei. Tua ciang khit, tua khit tak ciangin ah Iran lam pana bang hanga thukim zo lo hiam ci i et leuleu cianga Iran zong i cih pen tua teng thukim leu amau pen bangmah a sem thei nawn lo, leitungah galtha nei nawn lo, gam khat suak ning nek ding uh suak ci ni. Gentehna gen phai ding leng in ah Kawlgam sang zong a sia lo zaw thamtham ding, Kawlgam sang khawngah zong a thanem mahmah zaw ding dan khatah hong suak uh ci ni. Tua hangah zong amau thukim zo lo. Bang hanga thukim lo hiam cih leh Iran i cih pen Islamic gam, ahih kei leh Middle East a dinga galhat mahmah khat le gam thupi mahmah khat ahi veve mah khat a, amau zong Middle East a pen makai ut, bu ut, suk ve maw, galhat pen ut, tua cianga amau i panmun le a ngimna pen a khah nuam lo hi cih pen zong i thei ding thupi ci ni. Tua khit takteh tu laitak Iran ah bang om hiam cih leh 1973 a Islamic Revolution i cih, Islamic tawlanyi a kipat zawh a gualzawhna uh tua lungdamna pen zani a pawi bawl uh in ah, tua a pawi bawlna vuah Kawlten mipa an biauh ci ve na bang ci ding hia, ei pau a bel vantung a a lot ciang a pak bang a a tang ziahziah a ta ziahziah te ci ni maw, thei siam ni. Tuate lawn ziahziah mun khempeuh ah nasia mahmah hi napi in, ahi hang a langkhat lam ah bang thu om leuleu hiam cih leh mipite pawlkhat in ah Ali Khamenei si hen, Islamic gam kicim hen, ukna buluhte bei hen ci a otna nei ziahziah uh ci ni. Amau sungah zong tu laitak tu dong mah a lungkim lohna uh pulak lai veve hi na. Amau gam sung a news omte, thu le late koici bang lian hiam cih pen en kikan siang thei lo. Bang hang hiam cih leh amau i sung nangen a zong a news te khempeuh ei i lakkhiat ding a hong kipolak lo. Tua ciang a internet khawng zong kizangsak khin lo uh. Starlink khawng kipiak le bek kizangsak cih dan ahih ciang ei muh theih ding a detail thuthakte kithei lo hi cih zong i tel ding thupi hi. Tu laitak Iran gam sungah bang om hiam cih leh hih Islamic Revolution a kisai a a lungdamna uh ci ding maw, a ciaptehna a a matte uh mi 2000 khahkhia ding. Ahih kei leh a mawhna uh pen tawmkhat kol zaw deuh ding. Cinopna ah mi khat pen sihna ding dan a tuak ahih leh sihna a kipiak kei leh zong kum 5 thong kia ding cih bang, kum 10 gilbe mah om ding cih bang a mawhnate uh khiam ding ci-in ah, ahi hang a hihte pen koi panate hiam cih kithei lo. Bang hiam cih leh nunga lungphona a neihna pan vua a matte uh maw, ahih kei leh tua ma a matte uh maw cih pen a kithei lo thu hi. A lungkham huai veve hong suak ci ni. Bang hang hiam cih leh mi 2000 cih pongmawk hang a pen lungphona a kineih ma zong a mi matsa uh om ding, dan piak ding a a koihsa uh zong om ding hi napi in, kuate kuate cih a kitheih lohna pen a mipite lunghimawh ci ni. Tua pen thuthak thuhoih tawh a kibat hang lam khat pan a lunghimawh huai mahmah thu khat hong suak. Tua zong i Iran le American vai kikawmkal a i gen hi na. Tu laitak dinmun ahih leh hoih nai lo uh in a tawntung a a kiging tawntung uh, gal kikap ding a a baihsa vua a om tawntung hi cih pen tuni a a masa i gen hi cin. A nihna ah bang gen nuam ka hiam cih leh Russia le Ukraine vai gen ni na. Russia le Ukraine pen a kido uh zong sawt lo mahmah ta, a mipite khawng zong tawl mahmah ta, galkapte khawng zong tawl mahmah ta. Russia lam pan bang hi leh zong galkap pen tampi tak a million a si ta. Ei pau in ci leng teng 10 val bang si khin ta. Ukraine lam zong elzen a si hi na. A hang a la gal kido khawl thei tuan mahmah lo, khawl nading dan la om thei tuak lo. A lang a lang tuak a kilelsak nuam tuan lo, a lunggulh tuak uh la kipia zo tuan lo ci a tu dong mah kido cih tak a kido do uh hi na. Tunai bang hi leh kilem nading a hanciam deuhdeuh uh hang a kilem zo tuan lo deuhdeuh. American le Russia khawng va kimu peuh leh a kimuh phetphet khawng vua Russia lamte na Ukraine te pen drone khawng tawh nuai cih tak a nuai hi na. Zani zan hal gek khawng a zong drone a lomlom a lomlom a tawh va nuai ziahziah hi na. Ukraine lamte na a nuai uh na uh zong pen bangci nasia tak a Russia ten suplawh ci ni. Bang suplawh hiam cih leh amau i drone tampi a koihna munte le galvan tampi a koihna munte Ukraine ten va susia zo bek tham lo a, zan diak a Don Bosco a suksiatna vua mipi 50,000 i zat kumpi meite maw, current, electric te zong siasak zo ahih ciang a mipite buai mahmah. Bang hang a tua pen buai didih hiam i cih ciang a, a drone lau a bang lau cihte, inn sia cihte hi masa lo zaw in a, tua electric te hong siat ciang a Russia gam i cih pen vot lo mahmah ahih ciang a mipite a ding a tuilum a pia ding, meilum a pia ding, khua a lumsak ding, aircon hi lo in a hot con khawng ahi zaw diam maw, tuate a pia ding pen meitha kisam ahih ciang mipite a ding a buaina lian pen. Gal thahatna i cihte pen sum le pai zong hi mah, pilna siamnate zong hi mah hi napi in, ahi hang mipi hang hi pen ahih ciang a mipite hong buai le uh a galkapte a thate uh zong hong buai ding cih pen kiam thei hi na. Tua mah bang a zong Russia lamte na Ukraine te pen a nuai uh ciang a bang lam a lim nuai pen hiam cih leh a meithate khawng uh suksiasak cih bang tua khitakte, bangci amau a ding a a thupi, a nuntakna ding uh a thupi a tuamtuamte, tua bang a meitha piakna cih tuamtuamte a suksiasak zong. Tua bang a zong Ukraine te na hih bang a khuahun vot mahmah hun ding pen a ngaklah penpen uh, Russia te a thuh kik nading uh hun hoih pen cih pen amau lam pan a a ngak pen mi lo uh hunte hi. Tua in a Russia le Ukraine zong pen Donald Trump in a kah cil a, ni khat sungin a kilemsak ning hi ing ci kilemsak zo lo, kha thum sung ci, ni 100 sung ci kilemsak lo, tu dong kilem nai lo. Donald Trump pen tu in a kum khat pai khin ta. Tua hang a la tun Border of Gaza khawng ci in a Gaza ah lamkik nading cih khawng ahi zong kilemna a hanciamna dang tuamtuam khawng gelna nei hi napi in, gamdang tampi, gam 14 bang kilemna a neihsak hi hang, Ukraine le Russia pen tu dong kineisan zo nai lo. Ahi hang amaute gel kikah lai hi le bel kikupna le amau i lunggulhte a sunna thu zong tampipi om khin ta uh in a, cik ciang kilem zo taktak ding cih pen mipi khempeuh zong kilunggulh ta in, leitung a dinga zong bangci dia a cimta khuai phial khat tawh kisuak pian. Amau hanga leitunga sum le pai zonna ah vai tampi a sia zong om, tua khit takte a supluah tampi zong om, a diaka tawmcik behlap lai ni ci le hang Kawlgam pan hi le zong i supna tampi om ding ci ni, en tuate bel phawlak ban kei ni. Tua khit takte gentehna Nepal khawng pan ahi a, a tuamtuam gam tuamtuam pana mite pen Russia zin a kisak a, a pai mawkmawk a kisak uh le gal sung khawng a vom suak in tua va si suak cih khawng a zong mi tampi tak om in, Kawlgam mailam hun zong pen tua banga hi thei ding hi kici. Bang hang hiam cih leh Russia tena Kawlgam mite pen kha khat sung visa free a pai theihna pia ahih man tua a dinga ong bang khat muamua hi ding hi cih khawng le North Korea te khawng zong a mite uh tampi suplawh le van khawng ahi zong Iran khawng pana van drone tampi te khawng Russia pia cih khawng a tuamtuam Europe ten Ukraine a ding sum tampi a zong bang tampi pia tampi tak cihte supna tampi om. Tua pen amau gel bek kikal hi lo, leitung in zong a kisup lo mahmah hi na, cik ciang ong kilem zo ding hiam cih pen a lunggulh huai mahmah thu khat cin. Tuni tua teng thu a gen hi ni na, mailam hun ah a om lai thute a hoih thei penpen le a muhnop thei penpen dingin hanciam ding ei maw. I omna ciat ah Zomite Topa'n kiam hen o maw. Ka lungdam mahmah ei.